Hi guys. Hi my people. Hi beautiful people. Hi everyone. Hello. Hello my people. Hello beautiful people. Good afternoon everyone. Good afternoon, my people. Welcome you all, guys. Welcome you all. Welcome you guys. It's me, your girl. Yes. Yes, so now I take day free, you know. Busy mom. Busy mother. Busy mommy. Busy mommy, always busy. So that is, I no get particular time wey I take dey come out, you know. So I dey come out when I get time, you know. I dey outside since, just dey zuzu, zuzu, zuzu up and down, dey do the necessary things. So my people, now good afternoon. Hello, Juliet. Hello, everybody. Anybody wey write say hello, now go say hello too. Hello, Mighty. Thank you for coming, my people. No to fake life. Don't force people to accept what you are not. You are preaching it that I am this, I am this, I am good, I am bad, I am good. Meanwhile, you are not good, you are not bad, you are putting yourself where you really don't belong to. You understand? So just be one place. Let people be the judge of you. Say, ah, this person, na so e be o, very nice person, very straightforward person. This person, ah, very nice o. Good afternoon, Joy. Thank you so much. Stop forcing people on yourself. Stop forcing people to say you are good when you know you are not good deep down in your heart. You are not that name you are trying to give yourself. You are forcing it on yourself, telling people to say, yes, I'm this. This is me. Meanwhile, you can't manage what you are trying to put yourself, that you are a nice person, you are a good-hearted person. Meanwhile, you are not. Make I quick remove this idiot wey dey write it, put this red head. I no go dey waste time again. They say make I no dey waste time again. You understand? So let me just go and remove that idiot out of here. Go and open another fake account. That fake account go just make you. I know as I want to explain am. If the time na time you take go open another fake account. So let me just remove you so that you understand. You understand? So let me just remove you. The time you will go and use to open another fake account, at least better people don still learn one or two things. You don't force people to accept your own opinion. Say na you be. See, I don block your generation. You see, I don block you comot. So I no just dey talk again. Anybody wey you put red head, I go just block you. So you go put another fake account, take on, no problem. So make I just dey block, you know. I bin no wan do this video for Facebook o, but I will upload am for YouTube, no problem. This video is for only Esther TV. If any other channel carry this video, I go report that channel, because this video na my YouTube now for one for do am before, but I just say make I do am for you, for Facebook. So make anybody no carry this video, na my property be this one. So the video wey I talk say make una carry, make una carry. The one wey I talk say make una no carry, make una leave am. So this video I wan upload am for my YouTube. So make anybody no carry, I beg everybody, make una no carry am, okay? If I see anybody wey carry the video, thank God say I even talk am for inside this video also, so that if I report the person, if the person go know say I talk am put for this video, even YouTube go know say I talk am put for inside this video, say make nobody carry am. So every other video wey I no talk, you fit carry am. But the one wey be say I talk say make you no carry am, no carry am, you understand? So you can't force people to accept your dirty character, your stealing habits, your devil attitude. You say you force. It's only people like your type that will accept you for that evil that you are doing. Normal people wey dey think before they do, before they say anything, they go think before they say, no, this person, no, no, he can't force me to accept him just like this. He can't force me to do what I'm not supposed to do. You can't force anyone. No, we are all adults. We are all married people. We are all ladies and gentlemen. You understand? Where are the ladies and gentlemen, big shout out to you guys. All the ladies and gentlemen wey no dey like bad thing, wey dem no dey do bad thing to their fellow human being, wey all of una, shout out to una, God go bless una. Wey una dey do wetin una want make other people dey do for una. You understand? Okay, I go correct am later. Na the only way I take write am. I can never say no to fake life. I go correct am later. No worry, na the only I take write am. Thank you, my sister. Thank you. I go correct am later, no problem. I go correct am. You understand? Say no to fake life. Now I wan write, I go correct am. You understand? So my people, this one don still come. Make I remove am, no be me and una dey here. Una know where una go, una go dey put that one now. Una, more all of una go stay one side together, because all those people, no, God forbid bad thing o. I don talk am o. I no go answer una again. I go just dey remove una comot for my platform, because important people need to hear this message. You understand? People wey important. Make dem no come dey brainwash better people wey go for be better person for life. We all come go dey listen to wrong people, listen to wrong talk, talk wey no make sense. Dem go dey listen to am. You understand, my people? Learn good thing for Facebook. There are a lot of platform for this Facebook wey be say you go follow, your life go better. E be like Blessing Honor wey I dey follow. Blessing. Who dey follow Blessing? Go and follow that lady. You will learn something. Your life will change. You will learn a lot of things. Or like me now. You understand? Although say dem dey talk say I no get my topic o, me I get a lot of topic wey I don create for YouTube. Dem no go watch. Now when e don set like this, maybe dem don thief. The person dey talk say, "Ah, the thief wey you thief no good o," or dem don go dey cry for another person husband. You come quarrel with dem say, "Ah, why dem go do am?" Or maybe dem dey oppress person or dem dey bully person. You come talk say, "Ah, why you do am?" All their crow, because where dem dey Facebook no be to come open people eye, na to come destroy, na to come teach young people bad bad thing, how to trick people, collect their money, how to do evil. After you don do am finish, you come come out, you come say, "Eh, I'm sorry." Tomorrow you still start again dey insult people because say you no fit collect their money. Next tomorrow you go say, "I'm sorry." The other day you go come out again, you go come begin dey talk say, who born you? Who born you? Because say you dey work for one kind, or you dey, I don't know who you dey work for. Because of say you dey, you know people, or because of say you say make people no talk. You say na you be Alpha and Omega. Na you be, meanwhile you dey collect people money o. All these people wey no be anybody so, wey no be anything so, na you dey go meet them say you wan help them. Meanwhile you wan collect the small money wey dey for their hand. If those people come talk now, you come dey insult them. "You help me, you help me." For this Europe, na two way na dem take dey get anything wey you wan get for this country wey we dey so, especially if na document, if na husband, if na wife, na two way na dem take dey get am. Either you get am in the genuine way, or you get am, you go pay your money, you go get am. So anybody wey do that thing no do bad thing, and that one no be help. Una know wetin me dey call help? If e be say you just count your money, you just count am come out gidigba. Make I still remove this idiot wey dey put red there. Make go meet them for that side. You just count your money gidigba, just come out. You understand? The money, you just pay for the person finish. E come still dey want make e collect your money join you. That one na thief, my people. Make una no accept that kind person say na good na e do. No, me I no fit accept. You fit accept, but for me, I no go accept o. You fit accept, but me I no go accept. Lie lie. I like when somebody like that don make mistake, come see say e don come out for the world. Everybody, okay, I don block this idiot people. You understand? I say I just dey look anybody wey put red there, you are a gunner. You understand? If e come out, come apologize, come do am say e go learn not to be do all those kind thing again. If e don know wetin dem dey call help, e go meet people like us, we go explain am to am say, see as dem take dey help person. You understand? Nobody is above mistake. Nobody is above. Me myself, I still dey make mistake. I no dey perfect. That is why God give me my knee and my mouth to say, "I'm sorry, forgive me. Any mistake wey I make, sorry, na mistake na. Na know say I be only human." I go, no be say you go come out again, come dey force people, make they accept your mistake with you. Say that mistake, na good you do, no be bad you do, na good you do. You understand? Dey watch anybody wey put red head, because I know this my page, I need better people wey be say go help me, wey me go learn from, wey they go still learn from me. Na I dey here for. You understand? I no dey here for all those dog wey dey bark. They can bark from now till next year. E no remove one thing. You see am? You no see the way I dey fresh? You no see am? Boy, iwari eyege. So you wan come use nemie or you go get toast to piane. Iya we, iya ma gwalo, even with the money, they don't want it. So that kind of a human being. So I'm too big, you understand? So I'm just giving my better people wey dey my page advice. Don't accept what you know. Make I remove this one wey with a red there. Don't accept. Even if I go primary school, at least I can read what you write. She be primary school dropout. Okay, but I read primary school dropout fit read wetin you write. You see? You see, now this one na dem dey talk now. Primary school dropout, e fit read wetin you write. So me and you come stupid pass. The level wey I don reach today, na the education wey I get na im make me, because if to say I no go school, I for no fit sit down here. You understand? I will correct it later. I will correct it. You know, so these smartphones, if you dey write something, I tell you, if you no recall, crash, so, how dem dey call am? You no cause check. Abeg, una leave my English on me again. You see say you don post am before. No worry, make una leave am. Even if I be primary school, even if na I be this anything, leave am. Abeg. So far as I be read, I read pass all those mumu wey dey brainwash una. This my Facebook wey I dey do so. Nobody dey help me dey write something put o. That one alone, I use am pass many of una. Na me dey write am by myself. You see? You see? No to fake life. All those people, dem dey employ people. Help me write am, check am, do this one, dey call people. I no dey call anybody. With that one alone, a whole primary school dropout, I better pass you. You see say you don lie for there. I read wetin you write. You see say na you be mumu. So as I was saying, my people, any red that you go comot. Esther, please read your comments. You are insulting. Okay. She say she be University of UK dropout. Anyone wey una like, make una talk. E no remove one something for my body. Even if I go university o, I go anywhere o, na still kitchen na I use am end up. People wey go university, go everywhere, no be kitchen dem dey, dem dey. Me now, I don waka waka, I don cook, do everything. Every day the same routine. So na kitchen I go use am take dey. Abi you want me I be like all those barking dog for social media wey be say dem lose their motherhood, dey fool theirself everywhere. Hello, my sister, you dey watch me? Yes, I dey watch you, ma. Na wetin, good afternoon, ma. I dey hear you. I dey watch you, na your topic I be call you for. I see, I see, I no worry. I go write am again. I see am. No worry, yeah. Okay, na I see am. I see am go. They don write am here. Many people don write am here since. Thank you. I go correct am. Una no worry. So as I was saying, I just dey quick do am, make I round am up before my children go come back from Spielplatz. They give me 1 hour make I take do video. So that make me your rush am. So e no matter, I no dey here really because of all this rubbish comment am, because you know say many of them, they are not happy with their self. So who still dey happy with herself? The suburb dey pain them. If na only the way I all look so big without makeup, some people they find it difficult to. Oga, abeg go. You understand? So my people, as I was saying, me I no read comment again. Make I good afternoon, but something. You understand? So make I continue with my topic. My people, don't accept what you yourself see that say this thing is wrong, and that person Not one. Make I fit correct am for here. Make I correct am for here. You understand? That thing, you know say, you understand? E no dey okay. The person come dey force you say, no, e dey okay. No, you must accept am. No, that person. I don write am now. Say no to fake life. I don write am now. Maybe e go dey show for there now. So as I was saying, my people. Many people don write am, yes. Thank you. So I don write am. Somebody put red there just now. Make I remove. I no go leave you. Go where dem for dey fight. Make una go park for that side. Here no be una page again. We want make we build this page. Make we tell evil people say somebody fit change from bad to good. Person, make we bring, we need to discipline for this my page. No, any bad comment, I go remove you because I no come. Dem say if you enter something, na the good thing wey some people dey do for inside, na you go learn. Why you come wan try to dey use yourself to be like people wey no make sense? You understand? I don't know why e never say correct o. You understand? I don't know why e never see change. So you understand? I go remove una o. If you no like me, no watch me, no worry. Go where you, the people wey you like. Go. I beg. I no need you here. You understand? If you no like me, the way I dey talk, I stand for the truth. You like make dem bring 10, 100 Ayelala paper come for me. I stand for the truth. The truth wey I dey talk, Ayelala no go do me anything. As far as say I no talk say their juju no dey work, but na God I dey serve. But I respect them. If dem call me, I go answer them say, see wetin I talk. Yes, I no lie. That is why dem dey talk say make person no give birth to pikin wey dey lie. Omo no to oge bogbe. You don do something finish, you go dey lie. You go dey lie. You go dey lie. Just because of say you wan eat from people wey you dey insult say dem be aduro. Just because of say you wan oppress people wey be say na dem dey give you food o. Na their money na you take big reach where you dey today because you no get power to take work. You no get power to take work. Even if you go work, because of the rubbish wey you push to your hand, lazy man or lazy woman, because of the nonsense wey you dey do, if you work, dem go collect all the money. Dem no go remove one, leave one for you. So na this same aduro people na you dey use cunny cunny dey collect their 50 euro, collect their 100 euro, collect their money take dey do wey you wan take be the man wey you wan be today, but you still come out come dey face camera. I dey help, I dey help, I dey help, I dey help. Even when you thief dem, dem catch you. So if you, okay, people wey dey talk say shut up your mouth, no talk. Okay, una wan encourage all this kind thing make continue. Una wan make continue. Una no know say young people still dey wey still dey look social media, wey dey learn all those things. Dem say, ah, wey that man do am that day, he come come and say na help, he na good mind, he na good person, very nice person na I be, na this one na I be, I get good mind. I go, meanwhile na bitter leaf mind na you get, bitter leaf mind. Bitter leaf mind. People like this dey many o for this Europe wey we dey so. If some people open mouth come tell you, be like one lady wey call me yesterday. He call me yesterday. I no wan bring the matter come social media because of the young shagro wey he come. Wey he tell me wetin one man like this kind man still do to am, eh. I just beg am say, my sister, you rest. No worry. Thank God say it's over and everything don dey okay. Say yes, everything don dey okay. You understand? Some people, dem feel say dem dey help you, eh? Dem go feel say dem dey help you. Dem go give you the miserable life for Europe. People wey even dey live for Italy go better pass you. People wey even dey for Africa go better pass you. You no go fit give your mama 5 euro make e take eat every month just because of this kind people dey around you, eh? So that is why I dey look some of una wey just dey talk say, eh, shut up, na good you do. Which kind good wey you pay buy something? If to say e talk say no, maybe you come meet me now, you like my makeup or my hair, you ask me where for dey sell am or I dey sell, I'll say I dey sell or I no dey sell to you. Then you see am the way e take fit me, the way e take fine finish, we go agree for the price. Later now, I come give you another thing. I no only give you another thing o, you go pay times 10 for that thing. You understand? When you pay times 10, I come even use am inconvenience you more. You no go dey see food dey eat. Your mama dey beat am. Your mama go dey imagine say, "Ah, any ne we boni ya ni ke ije. Oh no, na we ye ije na." Eh, your mama go dey suffer, dey follow different different church, dey go, dey pray, babalawo. You no know say some people, some bitter leaf people wey dey feel say dem dey do good. Meanwhile, na evil dem do. All the while na evil na dem do. You understand? So we all have to, the good people on social media. You know say this social media, e get evil area for social media. E get good people area. So good people area now, I want make dey with this man. I understand your point, my lovely, beautiful mommy. God bless you. So if you dey with me, dey with me. If you no dey with, no come dey put red dirt for me. Go where you fit go dey insult me for another place. You fit go dey talk anything for another place, but no talk am here. No talk am here. I no go gree. Lie lie o. I no gree again because why? Enough of all this oppression of say I dey do good for you. Meanwhile, you are eating from these people. Go even wey dey pass no see ya, no gele luiya. Just go meet them where dem for dey curse, "Ogun kill your papa, Ogun kill your mama, your papa na this, your papa na that." Don't go that side. Here, no, no fit you. Lie lie o. I no gree again. Anybody like me, you be my good friend, or you be my sister, you be my cousin, you be anything, I go block you out of this page because you don't belong here. Go where dem for dey use cunny. Me, I no be use cunny for this my page because I speak the truth. You understand? Ayelala paper wey dem say dem bring for me, I call the man, I explain to am say dem say me call dem thief. Na only me one I call dem thief for social media. Now I say, na be say na the whole social media na dem go give Ayelala paper, because why? Everybody condemn that thing, say, ah, it's not nice. Before that woman, you understand? You see, you wey you dey write am no to small cassava, you no get. Na because of una now I talk say small, una no come snatch am. When I go ask your ex-girlfriend, dem go tell una, dem say, "Esther, you dey craze." Everything dey with our Sundays. Everything dey. So as I dey talk, dey come, my people. No, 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 no to rubbish for social media, rubbish. You fit dey teach your children for yourself, I say, make e price something with somebody finish, you go come dey use style dey collect him money. Dey teach your children. You no even need to dey teach all those things for social media. Later you come change and say na good. What are you teaching the generation? What are you teaching your generation? What are you teaching them? Eh? You dey teach them how to dey humiliate people, dey collect people money, dey sign, dey forge signature for person, dey forge signature for person money. When you know say this person get pikin wey wan use the money feed, e get mama for Africa, e get papa for Africa, wey go still say if month end, because nobody go talk say no dey give him mama money every month. You understand? Nobody, nobody wey no get family, one or two, wey go say, ah, if na 50 euro, na 20 euro. Okay, if you come dey collect us those money, na where e go for come say? Queen, your comment not too bad, sha. Make I leave you. Any bad comment, I go remove am, because for me, e no concern me o. E like make una dey beat me, I go dey talk the truth, but you no go beat me for this man. Your papa, make I remove you, idiot. I don remove you, David Wise. Wagbe o, I don remove am. Na me and you dey do that one. You understand? Only the truth can set you free. Yes, God bless you. Only the truth. E like make dem dey cry o. Hey, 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 people wey wan follow you, dem know. Dem know. Dem fit accept you because of say maybe una don first thing meet. Because of una so so rubbish evil. Na una dey do. You and you, una know una sef na. You understand? Una know una sef. I no go write queen o. I go block you o. Queen Bet, I go block you o. I no go rest o. Because if to say you want make I rest for this matter, you for tell them make dem no go give me Ayelala. Wey be say dem just see for social media. But thank God the Ayelala say I no need to swear. Say if na that one wey happen, where everybody condemn am, say my sister, I no need to swear. Now I say okay o, now I rest. Say dem even go against am, say wetin e do to that girl no suppose to do am. You understand? So me, I dey talk for better thing. That is why I no need evil people for this my platform. Wetin no good, dem dey do nonsenses. Dem me no even know whether dem dey exist. But when I see that tears of that lady for Aproko, when I see the thing pain me, say, we are now. Oh, ye evil, na my year where. Na make me come and come talk. E like me wan cry for am, make e cry. Anything wey una wan do for am, una do. E like make una call all the police for this country come for me, life for my head. Because na that one that you know how to do. All your evil, e go come back to you. E like you call the police for Germany. Na you dey do evil, na you dey call police for person. Na you dey do evil. Na you dey call you get sound for women wey be say you dey chop their money o, dey lie for their head up and down. Ha! Since I was born, imebe mi egbe, ọmọ abiri anade. Mona just dey there. Mona dey there, mona dey wait say change ne. Every 2 2 minutes, every 2 2 hours, na it dey change. E no go fit do me anything because the thing wey I take wage my bag na God. Na God. They say if you don beat small pikin, beat small pikin, you don lie, you don lie, you don lie. The small pikin go come dey look you like rag, rag wey dem take dey clean ground. Na you be, no level for you. No level. You understand? So my people, my better people, as I was saying, say no to fake life. What you are not, you go dey preach am, you go dey force people, you go oppress them, you go, you understand me? God bless you. They can never destroy Germany. No, they no go fit still destroy Africa because camera don dey prove them wrong. Na camera announcing wey people dey announce them for Facebook. You tomorrow no fear again. If they do any evil to you, camera go carry am. If Nigeria no give justice for you, Europe go give justice for you. As far you are a Europe citizen, as far you are international citizen, you understand? No to all this evil. No to it. If you want to change, you change and be a better person. Be a better person. There are ways, things you will do. Legit money dey. Legit money dey, my people. You understand? Any bad comment, I no go dey talk say I wan block you again. I go just remove you. I no go talk say I wan block you. I go just remove you without nothing. You say we settle. We no settle. We no settle. He only carry me go, wetin they call this place? So I don forget the name of the place. He carry me go there. If they come say, okay, since as the matter be so, now he carry me come say I say wife thief. Now I say yes, he really thief. They come settle as okay. They no go swear for any of us. But anywhere they for dey talk of me, make e no talk put. Anywhere they for dey talk of them, make I no still go talk put. Now this fake life man, he carry him hand go carry my girlfriend picture. Make I remove this one wey put red head, you go miss your ancestors. Make I remove her. Go put her for that side, no be here you put her. Wa gbe o. I must remove you. Huh? I no need all these people here. Make I quick remove her before you go remove the red head. Mona wait, make I first remove her first before we continue. Make I first remove her first too. Before we continue, I need better people. Make they come stay here, not be irrelevant people. See, you are gone. Pretty fake accounts. Go put another one. Clean. I still work I give you. Na still work now I give you. Me, I still dey block. Na two of them I put am. Na I make am. Na so how they do am now. Na two of them na I put am. Dem dey quarrel say our politician no good. Our this one, dem dey chop our money. Dem be wicked people. Now una say una be wicked people. Una go see wetin no good. Una go just accept am say e good. Eh? No be una dey cause am. This one wey you just thief a whole fellow human being like una woman wey be say e dey very nice. See, you are gone, Pretty Doris. Go and meet your low life people. Una dey gather dey curse each other that side. Yeah, no, we no need that. So as I was saying, my people, my lady, forget this man. I no go forget o. I no go forget. I wish say dem no go Ayelala because no be only me wan talk am. I for forget because I be just do that video gbegbegbe, I just rest because no way you wey na tie. You understand? So na so dem carry me reach there o. The first one wey dem carry me go, now come explain dem all wetin dem don do me. Now dem see ije me. Which me waka awo your hand na na. Now you fair find trouble. Why you don't? Okay, mo na rest. You understand? So na so we come still take rest o. Let me still answer that Ayelala. The man beg me make I rest, make I no talk him matter again. The man na very nice man. The Ayelala wey call me, he say he no know say dem go put am for social media. You understand? Now I say I be this, I be wan start to dey yarn up pattern. Now the man come talk say no, abeg. He no know say he go go put am for social media. You understand? Because he call me. I come dey call the number back, the number no gree go. He come dey enter main voice. He come dey enter main voice. I say yes, na true. I talk am, no problem. Me go still talk my own. Mona see wetin happen. This is that, you know. That man come say, "No, okay, no worry." I don't know say, make you take see evil. This kind person dey tell una say, "I be sugar heart." Meanwhile, na bitter leaf mind na I get. "I be good heart." Meanwhile, na wetin they call am, wetin bitter pass. Mona tell me, na I get. You understand? Na so he go carry me and my friend wey, because he see two of us put picture for Facebook. Na so this man go carry picture, he begin dey insult the lady, he insult her, humiliate. Na that one cry come meet me. Na because say me and you, we carry picture o. Na make this man now say Jesus. Now as he come, I insult am with style too. I no still call him. Na he know say na him me dey talk to. Even some of those men, they call me say, "Ah, why na?" Now so na hear him name for my mouth. I no still call him name. Na wetin he do me, na me still do am. Eh? I no call him name because na him first start am. Na dem come talk say, okay, dem understand. Na dem come still quarrel with am, make e rest. Ọmọ gí ẹ̀yà van zi, ọtí ẹbọ náà wò kí yẹn, ọtí ẹwọ kí yẹn, òjì gbẹmí, àmì àwẹ, ìkú ẹrẹ, òwò kẹrẹ, mẹ ọwọ kọ ma. Mọ ọwọ kọ ma, ẹ ọma pay bride price mẹ, ọma rí mẹ yóò wá, mẹ ọwọ kọ ma. Wọ́n parí okú àbí? Wọ́n parí okú òrùdẹ́nu náà mọ́ rẹ̀ dè gbótọ̀. You understand? Mẹ ọwọ kọ ma, mẹ ọwọ kàwé nuga àti àṣàwọ, ọwọ kàwé nuga àti jazẹ, ọwọ kàwé nuga àti ẹbọnà gẹ mẹ. Mẹ ọwọ kọ ma, ọ gbàrí mẹ yóò wá. A plan wá ya fẹfẹ ya na fail, everything fail. Everything fail for now. Say your husband go soon leave am, your husband go. He no leave me because if na you and your useless tiffy tiffy wife, na him do wetin fit happen the first time, e no go fit happen again because why? Na God na give me, na my own be this. Na him o, you understand? You don beat me finish. You don make me talk to, I no know as I want to explain am. You say make I shut up. Wo ya shut up. Wa agbe o. Ọtún mú that social media wey o Esther Lagogo. Ẹ gwila o. Ẹ gwila o. Ọkùn ẹnu yé mi ya we ya mú ẹbọ gbẹmí má bẹ̀rẹ̀. Ẹbọ ni will come to your house and sit inside your house and cook rice for you to eat. You will eat it, you and your family. E go belle full na because why? Ima wish you were evil. Ima were me ropa. You just want to bring me inside. You don't want to silence me. You don't want to see me. If these people, they have the opportunity to tell German government to take my German passport from me, they will do it. But they forget that nobody be God. You yourself now, where you dey look me to today, you say, "Eh, na Esther come still dey insult me." But meanwhile, you insult me for good 3 years. You laugh for my head. You laugh for my head. Good 3 years. You insulted me. I go sit down, go dey watch. Eh, wetin this man? Wetin I do this man? Eh, nothing o, na jealousy. You no want me Esther shine. I shine pass you. Your wife, everything. Eh, eh. You see all those rubbish people. You understand me? So as I was saying, my people, anything wey you do, na so e first take do me o, how many years ago wey go drink water for palace. He insult me, he told me, insult me, insult me, insult me. Small time, he enter fly, go drink water. Ebony, well, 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 all over now. No, ya wete yeti, wa keti pa, u beg you, na akwobe, wobe, akwobe, wobe. O, wa aga keti pa de yeti. You understand? May no beg me now, may rest now. Not be by force now. You understand? You understand me? You understand me? May no beg me now. Then only above your hand kind be above your hand I kind go beg me because on we ni o bungbe. Ya we ni ta te de gbe te de mu. Iya nuka gbe te de gbe te de mu. So anybody wey say Esther shut up, no do this one, you join her dey do evil again. Hey, Esther, go look that name for Bible. Esther, go check am out. Everybody, as all of them take gather together, they gather, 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 they scatter, they scatter. They go continue to dey scatter. Eh? We mai mi mi. We mai mi mi. Come dey tell say, hey, I be good at, I be sweetheart. Meanwhile, na bitter leaf heart na you get. Bitter leaf. Bitter leaf. You understand? I no dey tire o. I no dey tire. If just no be the way I take dey behave, say I still dey force, like, force myself follow people, dey follow people. Maybe they for don succeed, kill me through way. You no know. If I just see your way, say, see how you be, I just suffer, dey my own. You understand? Na so e be. I wish as I just talk that day, see that thing wey e do, say e no good. You understand? I just, you no dey tire. No, I no go tire. I no go tire o. Why I go tire for wetin? Na wetin I wan tire for? Eh? You no know, hear the new one wey e do again? Na two times. If na your mama, your papa, you wey you dey write am say you no dey tire. If na your papa, your generation, your children, then they carry go to juju place. The juju quarrel with the man, say wetin you do no good. If na you, you go start to dey insult that kind evil man. Na only me wan talk say the thing no good. Wey go thief. Na only me wan talk say e no good. Why come be say na only me wan? Even the first video wey I do na indirect. Now I take talk to am, I no call him name. The second one now I for come call him name because he don already come and dey laugh for my eye say he give me 500. Meanwhile, he no give me 500. Amari 500 him, eh. Meanwhile, no be my sister. My sister swear e dey here. Na marriage carry dem come. Dem get paper. Nobody get paper through pikin. Lie, lie. Abi na my junior sister you want turn. Mama carry am come for Africa. All of us, we dey Europe. Even my two senior sister, be three of them, they don enter Europe before me come Europe. The time wey Europe be Europe, they don dey this side already before me come. So come tell me the one wey you come go put your useless hand. Tell me. You know say lie lie, eh, e dey loud well well. E dey loud. Tell me the sister, or make you go collect the girl money now. Go collect the paper. Go collect am. Very useless set of people. Useless set of people. Nothing wey these people never do me. But if they do am, they go fail. They don call police lie to them for me. They don even use my neighbor against me. They don use people around me. They don call many, many people. You say make I no dey insult these people. Na God na go punish your generation. When you go talk say make I no insult them. Whether they go carry your pikin, your mama, your papa, your children, you yourself, they go dey send you ayelala for the man wey e lie for your head, wey dey oppress you continuously. Na God na go punish you. Nothing wey they never call, but no be everything I come live video come dey talk. As you still take dey talk so, e dey work underground. E give me ayelala paper, no be only ayelala paper o. If I tell you wetin I don see for inside body, but e no get level, e don get sense. E no get sense. E go come dey talk say, I get good mind, I be this, I be that. Meanwhile, I get many, many agents. E get many, many agents wey dey send am message. For evil, for evil. Hey, I just dey laugh. I just dey laugh because where is a cool, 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 muki gbe we, umuki wo ha we, umuki wi we, because in my plan, me rock that way. I did not go to anywhere for your case. I want make God, wetin you use your hand do, na him go put you for problem. Amen. If I tell una wetin don come meet me for this house since then, I don take use people against me. Go do this one, go tell am, go call, go do this one. Everything na back to sender because God give me mouth. If they come, me I remove this idiot wey put red head, wa red wo. Anybody, any red, they like maybe by mistake, you are gone. You say make I no talk. I go talk o. Wise people wey dey watch me, they understand wetin I dey talk. I no just talk and say, "He do me like this, he do this one." No, now understand wetin I dey talk. All the lie, lie. He no go fit carry phone take call do am because you know they no hear the Dutch wey dey speak. But he go give people say, "Go do this thing, life for e head. Do this one." You know how many call, many, many things wey don happen since then. Hey. Go dey say, "I get good heart. I be good person. I be good person." A good person. So now because of say una get the evil wey una dey do together. Make I quick remove this red head. I no need to dey waste time for all these useless people. They no need to dey here if you know. Why you dey remove am? Why you dey remove am now? Go and check. Who is that? Okay. Please give me water to drink. Why you dey remove am now? Leave am. Leave am. You no need to remove am. You no need to remove am, my people. Make you go meet them. Very useless set of people. Why you dey remove am, idiot? I no go rest o. I no go rest. Ededegbe ya mu ogun gbiyan o. No, sir, there's no ice cream inside. And you are not allowed to eat. You are not allowed to eat that ice cream today. No, just when my video go. No, today no ice cream. You know I give you strafe because I asked you not to do something today. You do it. Because of that, no ice cream for you. You understand? It's also not allowed. It's for tomorrow. You understand, my people? Continue talking. See this idiot, low life. Go out of here. Go out of here. Even if na 10 people. Mama, please eat one chewing gum. Can I eat one chewing gum? No. Go. Nora is no longer outside. She got with her sister to Schwiblas. Okay. Call your brother. No. Can I go to Schwiblas too? No, because their brother is not going with them. Fatma is, No, no, don't worry. Let me finish my video. If I want to, I will go with you. Her sister is going. No, no, her sister is not big enough. Sit down. Don't talk inside my video. Her sister is not big enough. I will go with you. Her big sister. No. If her mother is not there, no. I don't want to go with them. Why they don't ask me? Don't talk to me. These children? Don't go anywhere. Please look at her. You hear what I said? So anybody wey put Candy, Candy, go hide yourself, go kill yourself, okay? We say no to baby trafficking. God bless you. No to baby trafficking. No to oppression. No to when you don do something finish, you say make people shut up. No to that. Don't use that to spoil my video. You know I'm on live video. Stop it now. Because these people that you are seeing here, they are waiting for their head to make mistake, because a lot of evil people is here watching me, but good people are so here. But na evil na many pass evil, because na to dey destroy people, where people wey dem dey destroy, wey dem dey, na those people na dem dey like. But we wey we dey talk true, we dey talk say no to all this evil thing wey dem dey do. Dem no dey like us. But na few people dey like people like us wey dey talk true. And I stand for my ground. I stand. You understand? I stand for my ground. So, Na be the thing, my better people wey dey watch me o. I dey look anybody wey put red head, e dey show for here. Anybody, if you put am, no block me o, no quick run o, you wait. You understand? You wait o. Evil people. See am. See am who put red head. Evil people. Make una no change. I don block am. Who put the red head again? Make I remove am. Evil. Just dey put am till you tire. Low life people, criminal set of people, mumu people, mumu troublemaker people. Yes, troublemaker people, troublemaker people, troublemaker people. I don block dem comot here. I need better people. Hey, wey better people wey dem go come this my platform, eh? Dem go even dey help me dey insult dem, say make dem change their way, make dem no dey do evil again. Na so dem go do to dem. You fit say mumu, mumu na mumu no mean say no be me. Na me you dey talk to. E fit be say na all those evil people na you dey talk to. So no problem. Make dem change o, evil no good. How many person remain? That person wey you put red there, why you run now? Wait. Yes, smelling fish group. Yeah, they smell evil. Just see, they don all gather together. Now these people now, I know say they get person wey dem dey send. If another person dey do live video, they get person wey dem dey send, make e dey go. You understand? May I read wetin this person write? Esther life, leave Epa alone. Hey, tell Epa make Epa leave me alone. Na him carry Ayelala paper come for me. Everybody call am thief. Na only me wan call am thief. Na only me wan call am thief. Eh? Na only me wan tell am say wetin he do no good. Why e come be say I talk, I no call name? E be like you, this idiot now wey come write say leave Epa alone. Na you call Epa name. Me no call him name. And him name no be even Epa, even if you talk say Epa. You understand? I see that thing pain me. I dey this country here. I know how e be. Even with the money wey dem dey give you sef, the way things take dey dear for here, e no easy. No talk of say one person go just dey carry all of them. Even both the more than money, e go dey collect all of them, put for a pocket for more than 1 year. That one na hellfire. Hellfire. You understand? So I talk about am, I rest. The next thing, I give your sister. Abeg, go collect am for my sister hand wey you give. I give your sister 500. I give you 500. I give your sister. Oh, Salobanu Dasi. You know? Okay, make I your rest like that. Uwa mi emo ogo, emo ogo, bu wa, wa gbo. Make I remove you here. Make I remove you here. Any bad comment, una go dey open another fake account. Me, I no get time. That is why even if you dey insult me, I go dey there with my account. I go dey look. I no talk because I no want make you block me because I no go open another one. You understand? I no go open another one. I no get that time. Why you go put mouth for the man? Why I no go put mouth for the matter? Your ear no dey work since wey I talk say see say na him first find me. See all wetin he do. Your ear no dey work. I put mouth for the matter, I no call him name. As him take dey use it direct dey find me, na so me still take give am back. No be when he call my name, no be him I come talk say, okay, now you know say na you I dey talk, okay, na you, wetin you go do, useless man. Eh? Baby trafficking must stop. Human trafficking must stop. Oppression must stop. E must stop. Either you people like it or not. Make I remove this one wey you put that one red head. Make I remove am o. E never show for here, go soon show. Make you go there. Make una go dey learn how to dey do bad bad thing for that side. Make una go dey learn how to dey do people evil. Make una go, no worry. Here no fit una at all. Here na for better people, because me, I no dey do evil. No talk of say I say make you stay with me. So go where dem for dey do am, where e for dey happen, where dem for don dey force people say I be good person, I be good person, I no be thief, I be this, I be that. You must accept say I be good person. You must accept say I be good person. By force, you, I be good person. I dey do help. I help you. I help you. I be good person. I be good person. I dey help. I dey help. Meanwhile, you dey thief. You dey thief. Help. If you wan help person, no just collect money. Are you still there? Do it by yourself, because I don't want to leave here. You understand? You understand? You understand me? I be good somebody. I be good person. I be this. I be that. Meanwhile, you are not. I be this. I be that. Meanwhile, you no be, you be thief. You be thief. You be thief. What are you teaching your children? You be thief. Change from thief. If you can be able to leave a good legacy and put a good thing on social media, people will remember you for. No be person be John Osagie. No be person be Agamieya Wefe. No be person be Esther Talk Show. No be person be many other people like that. No be person. All those are not human being. Eh? All those one, must they carry you all the time come and say, "See, see, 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 see"? Na only you one. Today you go beg, tomorrow you no go beg. Next tomorrow you go come again. You know many, many people wey fear no let talk come out now. You know how many? Before God come push this girl, gather am mind wey come take come out. Eh? You dey force people like us wey be say we don see you say na so you be. Nothing go change you. Make una just try. How many months we dey for? E be like say how many months we dey for this month? Na 7 months abi 8 months for this month. Before ending of this year, this kind thing go still happen again. No, I'm using it to hold something. Let me finish first. Very soon I will end the video, okay? Just sit down. Make una still put short time o. Make una still put short time. Na God go bless John Osagie. Na God go bless Agamieya Wefe. Na God go bless every other foundation wey dey really dey help this, wey dey, God go still bless some good Nigeria people wey dey this Europe. God go still bless good Nigeria women and men wey dey really dey do the real help. Me, I don help many people without collecting money. No be say I sign for them o. No be say, no, I will just come and volunteer. Any office wey dem dey go, I go follow them go. Make sure say they get their stay, they get their document in the right way. You understand? I don help many, many people. Dey follow them, dey go from one appointment to another, one place. That is help. That is help. No be one girl call me from Italy, dem dey call the girl Itowan. E dey for Italy. This girl call me. E say e no well o. E dey sick o. Say, but see wetin our brother John Osagie do for am. Say e just call am from Europe here. Say, see the stage wey e dey for here. E no dey fit send e papa money. E no dey fit send e mama money. E papa dey sick. Papa wan die. Their house fall. Their window, that is the roof of e papa house, fall. So because of that one, and she no fit send money, she herself no well. You understand? Nothing, nothing. Even she herself need help for here. He say na so he take call our brother John Osagie. Na so brother John Osagie, you go meet that girl papa for Nigeria. He use him money. He put roof for that house. He put roof for that, he carry that man go hospital. He fix the leg of the man. He do everything. Na those one na be help. But Osagie no collect 1 euro. Even John Osagie come dey talk say he go find as he go take send money, make dem take buy drugs for the girl for here. The girl, the voice message dey with me for this my phone. Many, many testimony wey I go give you. Na that one na be good. E don still get one lady for here. I no wan call him name. Na this same thing wey you say you do so, na that lady do. The man wey do am for am, you see the way this girl come take dey sokpa, dey cook only spaghetti, dey eat to spaghetti, make e for see, make e take meet up. Na this man say, "Leave her, no worry, leave her. I see say you no dey fit eat again because of make you pay my money, leave her." Those are good. Those are good. If una no know wetin be good, my people, make I dey tell una. Make I dey tell una wetin be good. Wetin be good? That many say Leo still put beat me for my good wey I do. Leo come this place. He say he come look for work. He get zero zero. Me, I dey tell una as I dey take dey do good. Leo get zero zero. He say he come look for work. Him friends wey dey promise am to come carry am for train station, dem come disappoint am for there. Dem come change number put for here for train station. So Leo no come know where to go. He come remember say he get one sister for Germany for here. But where his sister dey, e dey far from my city where me dey stay. Maybe like 6 hour away. Then dem come call their sister. Say dem need somebody o, their brother stranded for there. Then come talk say, ah, one of his junior sister dey close to where you dey there. Make I by call am whether e go fit help. Na so I take go there say this man na my brother. Aduro, I now tell you so. Na my brother, na work he come look for. No be Aduro he come, he say na because of say people wey wan help am, dem disappoint am, dem leave am for junction. Now other people come prescribe Aduro as at the next option because he no get money, he stranded. You understand? He no get money, make for see where to dey stay. Dem leave am for train station. You understand? Then dem come take describe Aduro house for am because e get zero zero. Then e take go Aduro house. Dem go put am for Aduro house. Dem even collect the paper put for one side. Now I take go there. I go meet them with my own passport, Nigeria passport. That I never even get German passport there. I go there. I no fear say I no know whether I do bad. I go there. That is good. I go there. I sign paper say na my brother. This my brother come look for work. Na so I take carry that brother back come my house because of my sister. He come stay for inside my house. Yeah. I help am find woman. If we go party, I go dey toast woman for am because I want make e position. My food, I feed am, I cloth am. Na im make Tina dey fight me, wey dey pain me, wey I cry for that video that day. Because the sacrifice wey I sacrifice for Leo, if to say no be me, Leo for no dey Germany today. As I take dey help am dey find woman, na so I still take dey help am. Na those one na be help. He no give me 1 euro. I no collect him money. Na those one na be help. You hear? So you fit force mumu people, blind people. Tell for dem say dem on talk say you be good man, you be good man, you be good one. Dem fit accept am from you. People like us, we no fit accept am because you don too do us. You don too lie for our head. You don too give us the name wey no be our own. You wan silent us, make we enter house, make only you one dey. For where? Who dash you? Who tell you say na only you one dey? Dem make this Europe for, or even Nigeria. Na your papa get Europe here. Na oyibo people na get Europe here, no be you. You are only a thief, a criminal. That is not how to help. Make I call many, many people name. E still get one lady too for this same Germany. That thing wey you say you do. So group of one church where I first dey go, they gather money, take do am for one lady because of the way she take nice. Free! They do am for her without no stress. Na that one na be good. Na that one na be good. If they even find out, if they say that girl no go shame, he wan really say the truth of the matter. You go surprise now say you don still go dey force her. They even dey do am join her. You dey use advantage. You go do am because nothing wey you no go do, nothing wey you never do. Nothing. If they really check am, maybe that girl wan open mouth now. Wey be say all the time you dey go meet her, you dey go meet her. Maybe umieke no turn am over and you always say una be ajojojo. That is why you dey go there. You see say na mugu. You fit use her. You fit do anything to her. That make am change. If you no wan change because of anybody, change because of your children. Change. And stop forcing people to accept your evil with you. The whole world fit accept am, me lie lie o. No be because say all the hurt, all the oppression wey you don oppress me. No be because of that one. Because I believe you will never change. But you prove me wrong now. Make we say this remaining 4 months wey remain for this year, say make you no come out again. Make dem no see you for anything again. Make dem no see you for anything. Oguwe yaya. Eguwe yaya. Eguwe yaya awa wa. Oguwe ya we ya. Eh? So I dey look for person wey put this thing, make I remove am. Because make una go meet where dem for dey spoil people for that side. Where dem for dey laugh for people head. Make una go that side. Here no fit una. I just still block one useless person. Low life. Don't call my name. Quiet and sit down. No, I don't want to put it there. Okay, let me put it here. But if I give you this, I hope you will close your mouth. So since I give you now, I hope you will close your mouth. So as I was saying, you understand? Make una give am nothing January, tomorrow or next tomorrow. If dem come back una for live video, meanwhile, don carry me go Ayelala. He don go dey lie. He don do this one, that kind of a human being wey you thief. No be only me wan do video. Eh? No be only me wan do video. Hello, Daddy. And you don close. I dey, sir, as I dey do one live video for Facebook. Dey call us now. Later now. Dey come now, dey come, dey come. Okay. Cheers. You understand? Na so dem take dey do good. Many, many good wey una go talk, wey be say some brothers, dem go dey here, their friend go come, e go dey street, dem go put dem for house thing, dem get woman. Na those one na be good. You understand? Because before you see friend wey go be say, e go tell you say, "Ah, yeah, good o, come," before una like this, una come see spoil am. So, but una no fit spoil Germany. Germany dey good. Germany, no, una no go fit spoil am. Like una no go fit bring una agbero lifestyle. So una wan take come here, come take spoil. Na una sef, na una wan. Take your time. Go and tell your brother to check his time. Is he not going to training? It's almost 3 o'clock o. Check your time. Abeg, you wey you dey talk say forget this matter, Sandra. My sister. How we say you no go give me Ayelala for rest? Na wetin concern me as I don still talk, man. It's going yours now. You dress already. Okay. You understand? How we say you no go give me Ayelala? I for no even talk about the matter again. But I go still dey. No, he said that he help them now. You know, so all those people now, you know where many people wey dey join, and many of them that time, the time wey dem dey stop human trafficking. You know, say many of them na human trafficking wey be say he know that time. He no gree come out, come bring them come out. He dey use money, Eddie collect bribe for their hand. Eddie call one woman one day just call me say where Eddie dey talk say he wan do this one. He say as Eddie talk say he wan do the money wey he still give Eddie for Nigeria, Eddie go give am the money back. Na wetin he talk. He say because he say we no mu ime ove mu Eddie. We no mu ime ove mu Eddie. Na wetin he talk. You understand? So na all those people na una see am say he carry am put for head. Ya mu ego khian. Ya mu ego khian. You understand? Na all those people, me now, in my ebe na me ya o. I never do before. Even if you tell people make dem call police for me, if dem come, dem see me, dem go see comot. But na wetin he use him hand do, na he go put am for where that place, because na he go put am there. He go drop am inside there. He go lock am. Klum. You understand? So you can't just come out and say everybody shut up. I'm like this. I'm like this. Meanwhile, you no be anything. You no be nothing. You no be nothing. Make everybody shut up. Na so I be. Na so I be. People blind. People blind. Dem fit keep you quiet, make you no insult them, or make you no expose them. Person like me, you don insult me with lie. You don, wetin you wan talk again? Wetin you wan talk again? That one, no more dey go to. I say I no answer that one again because that one is depressed. You understand? That one wey do abomination to his children, dem remove his children from am. So that kind me and that kind person go come dey back. No, how I wa. Esther, please forgive. No, he has to come out and do the right thing. Come on social media say, "Ima gbiye omo you why? Ima ti gbe die, ima ti gbi vie." Even sef in your as no gikpo me. Na me dey tell the whole social media now say na he be witch because the time wey dem insult me, he say, "Egbe de gbe mi omo vie ye ki ye ge ime." So you as no kpokpi me digwa as no kpokpi me. I'm telling this live video now. Magwe ga eje gua because emi emi nu ewu. Nu ewu, ima ve mi ni uwe. Awan de de ma vi soke mana vo mana gba wan. We grow for the same place. We gotta do things together as children. Okay, wetin I go come do now? I no go still fight for my life. Maybe myself still dey well. Since I no just know. I no just know. Mo give him mugwa zena because we can't mu me gbera ne. Eh? Very wicked people, animal. I better make I leave Facebook, then make I go do better thing. You Mercy Bello, pack your load, go one side, eh? You know say I no wan mind you. If you write any other one again, I go block you. Make you comot for here. I know say you go open another one again. Casey don't let me play. Casey don't let me go inside. I no, wait. Don't go. What I told you yesterday, I say sit down here. Is it not what I told you? If you open this thing, and here stay here now, or you go to your room. Do you understand me? You understand me? So Mercy Bello, behave yourself. Oh. If not, I go block you or you go open another one. Okay. Because una wey una dey here so, na me person for now una dey. So e no concern me. So as I was saying, leave fake life alone. Leave fake life alone. Leave fake life alone. Audio life. Now, all the bad, bad people, the worstest people for social media, all of them don dey one group now. All of them don dey one side. E go hot. E go still hot for their head. Because why? Dem go plan, dem go scatter. All of them don dey one side now. All the evil people, all the devil people, all of them don gather for one place now. Una see o, dem begin dey bully people, dem begin dey lie, dem begin dey. Una watch, una watch, una continue. You understand? Beautiful face. Thank you so much. So, my people, no be say na go come. If I tell una wetin me I dey face since then because of these evil people, dem forget say me, I know my rights. I no dey put my hand for crime. You understand? I no dey try am. If you dey do crime, I go leave. Abeg, no reply Ivie o. No, I no, that one na human being. God forbid bad thing. He, ọmọ no wa saving of, ọmọ no wa rie drug. Who dey answer? He answer, oh, God forbid bad thing. I no answer that. That one na human being. That one na human being. God forbid bad thing. God forbid o. That one na human being. Ọmọ agbọ̀n nihin. Eh? So I don explain wetin be help for una already o. I don explain wetin be help for una. So una no let anybody go sleep, no matter, e no bad. Go sleep, no problem for go sleep. Make I see any other rubbish, I will block you. Go sleep, no be problem. You understand? So, una no worry, my people wey love me, I love una. Na God go bless una. Na God go protect una. Una no see, go back to school. No worry, I don't need to go back to school. The way I dey write now, it's okay for me, my sister. Abeg, every school where I go go, I don go am for Germany. So, e don help me. Gladys na person. That one, that woman na dog na. Abeg, no be you dey help me dey write. Wetin you cook today? Na that one I want hear. I just cook spaghetti for my children, but later I'll prepare something nice again as evening food. Okay, go and give me water, darling. Okay, thank you. Give me water. Give me the one there. You understand? God bless you too, my sister Edith. Thank you so much. You understand? Because of all these people wey dem say that they do good, so abeg, make una leave am. We no need. You can rinse it and wait. Let me put water inside. Go and rinse it. You throw it away and you understand. Make una no do good again. We no want all this kind good. Make una leave people like this Osai, Ojo Osagi, make dem do good. People like us, because no be everything I go talk. People wey I don help for this country, dem know. You understand? So leave people like us, even if dem still dey do good. You understand? Because na my good na carry me reach where I dey today. I mean myself, I no believe. I no believe myself because some people dey, you do good for them, dem go wan kill you put for the good. Some people dey, if you do good for them, dem go help you. Some people dey, dem no even need to help you, but make dem just leave you. Make dem just leave you. Make you for live your life. Make you for still get time, still take help another person. Some people no go leave you. Awa, awa. Abeg, talk everything. I no go talk again, Osagie. E don finish. I no go talk everything o. I just stop for there. All the small small point wey I throw away, if she and the wife don come watch this video, dem say, "Yes, sir. Oboda, no bother me, oboda me," because o go water. Germany na country wey be say if you lie, dem go investigate. O go water. But wetin una do, the evil wey una do, na e go put una enter jail. Dem go lock una for inside. But me, go talk? No, na una go by una self. One day for thief, one day for the owner. You understand? No talk o. No, I no dey talk o. I no dey talk o. Go look for job. No, this time no work because of coronavirus. I get pikin wey I dey take care of. I hope I answer you. Okay? Please, Esther, help me look for job. I need job. Work dey sha for single man, single woman wey be say e no get small pikin for hand. You understand? You fit get job. But if you no, Esther Iyore. You understand? You understand? So, I don't know whether una understand me, my people. I don't know whether una understand me. Make una stop those fake, fake audio good wey una dey do. We no wan see am. Even the Ayelala wey go bring that one say, na because of that woman own wey happen. Na he say, na I say yes o. Na I say yes. Na I say na me suppose to carry Ayelala come for am because wey dey insult, swear for person. I wan make wetin he use him hand do answer am, no be me. Because I no know the reason why. Because if really say as he dey claim say na good man, he na good mind, he suppose to give everybody, because I know the way many people take talk.